Tervist, armsad kohale tulejad ja alla, võib ma räägin. Et eelmisel korral rääkisime marketingist ja rääkisime kaubamärgist, et oli juttu ka äri ideest ja ettevõtte asutamisest ja nendest võimalikest teguritest, mis mõjutavad ettevõttega alustamise algust. Et laias laastus neid tegureid on kaks, et üks on inimene soovib ja teist võiks nimetada, et inimene on sunnitud. Siis äriidee. Igasugu variante tuuakse erinevatel nendel üritustel esile, aga kui natukene minna nüüd lihtsamaks, siis saab öelda, et ta ilmselt on ikkagi enamus äriideid on millegi varasema kerge modifitseering, midagi muudetakse ja toode peab omama mingit sellest vähemalt antud ajal ja antud kohas mingit täiendavat asja. Et mingi täiendav omadus peab olema ja ega selles mõttes Eestis neid näiteid, kus kõige lihtsam 90. aastate variant oli, et käidi välismal, nähti midagi, mis töötab ja siis pandis Eestis käima, et see meetod töötas, noh, näitena, kui mäletate säästumarketi või nüüd ümber nimetatud Rimi kontseptsioon, et see oli suhteliselt sarnane siukse virma nagu Lidl kontseptsiooniga, isegi nad viksisid maha logosid ja mitmeid kujunduselemente, et nii kaua, kuni ta oli väike virma, see sakslas ei häirinud, aga kui ta nagu Soome kontserni osaks sai, siis hakkas juba häirima. Noh, võib olla ka mõned niuksed asjad, et mõnda asja lihtsalt tehakse ökonoomsemalt, kui olemas olev firma suudab teha. Ja ütleks ka nii, et kui me vaatame traditsioonilisi firmasid, siis neil tekib nagu mingil hetkel nagu organismidelgi selline teatav stagnatsioon, et inimestel on kõige lihtsam teha asju, nii nagu seda varasemal ajal on tehtud, kuid see tegemine ei puruugi olla enam tänapäevasesse konteksti sobiv. Siis ideede genereerimise meetodid sellel ka väga ei peatuks, et mitmesuguseid ajurünnakuid ja muid trikke ja nippe siin ilmas ikka leidub. Siis tarbijad. Ja on ka niukseid äriideesid, kus nagu see tarbijate vajadus on esmaseks asja muutmise aluseks. Et ma käisin täna ühes asutuses, mis paikneb kesklinnas. Ja ma küsisin, et kas te oma prestiisset asukohta logistiliselt parem asukoha vastu ei tahaks muuta, et vahetada prestiis logistika vastu ja ütleme, suured ülemused ütlesid tegelikult, et ei, et seda ei ole vaja, aga need, kes reaalselt klientidega nagu tegelesid juristid ja süksed kriipsu natuke võibolla väiksemad praktilised töötajad ütlesid, et klientidega on sellest sageli juttu, et alati, kui inimene midagi ostab või liigutab või midagi on olemas, on ju, noh, ütleme, kliendisuhete alged, siis seda saab ka muuta. Et,
et klient võib olla ka see lähte koht, millest hakatakse muutma ja miks mitte ka, kui inimesel on mingid teadmised, noh, ma ei tea, ütleme, kas need on siis mingis üksses tervishoiu poole või mõnele teise kohta on ja kus akuutselt tunnetatakse mingid probleemi, et siis pakkuda välja lahendusi võib olla nagu ärimudeli eelis alus on ja. Siis mis meie toode on, teenus tegutsemise omapära, idee formuleerimine, äriidee väljatöötamine, täiendavad võimalused on ja ideede analüüs on ja siis mitmesugused võimalused siin, mis lähtuvad nagu inimese kas psühholoogiast või mingist omadusest. Alati on huvi inimesel ka mingite asjade uuendamise pärast sellest, et selle tõttu, et nii on lihtsalt uus on ja et funktsionaalselt kas seda uut mööblit ja sisustust ja riideid kõike nii palju vaja ongi aga noh inimene tahab uusi asju saada ja teine et kas seadusandlus on üks allikas, mille alusel pidevalt midagi muutub. Nii, teenused, võimalike teenuste osutamine lähtuvalt olemasolevatest tooteplatvormidest. Siis äriidee nagu indavus, et uuenduslik iseloom midagi, noh, siukest, mida pole võibolla varem olnud, orienteeritus tarbijale. Jäljendamine on raskendatud, et seegi, et kui ideed on lihtne teha ja lihtne kopeerida, siis ilmuvad sinna ka konkurendid, noh, ma ei tea, turismis on väga sageli nii, et aga kui see idee on ikkagi nagu kas mingitel põhjustel eriline, et seda võibolla seda komponenti ei ole saada, võibolla seda asukohta ei mahu ja kuidagi moodi on juriidiliselt või tehnoloogiliselt kaitstud see toimimine, et siis saab seda äriideed heaks hinnata. Turu valmisolek, idee teostatavus ja ka vastavate ressursside liikumine. Nii, mõningad meetodid siin, natuke strateegiast. Vaat, püsiv konkurentsi eelis, et mida selle, see on nagu natukene läheb sinna konkurentsieelis. Ingliskeeles competitive advantage. Et siukses parajas 20 aasta vanuses majandusstrateegia kirjanduses see tähendab seda, et firmal on mingi omadus, mille põhjal ta tegutseb ja selle omaduse nagu arendamine ja hoidmine ongi tema nagu alus. Et no mis see eelis võib olla, et laias laastus neiks võib olla mingi teadmiste baas on ja. Et ma panin siia teadus ja arendus, et firmal on mingis tehnoloogilises lõigus on lihtsalt väga head teadmised. Et kui me võtame siukse ressursi, puhtalt ressursi põhise, et Eestis ma arvan, et kõige suurema, kes võivad olla Eestis kõige rohkem kõrgharidusega inimesi palganud ettevõtted? Liigi kaudu, mis te arvate? Kus võib kõige rohkem olla insenere ja teadlasi ja muid, kellel on nagu, noh, ütleme, tehnoloogilist teadmist. Jah, Eesti Energia ilmselt, Hansa Pank on ja Hansa Pank
järgmist hakkab juba mõtlema, et võib-olla SEB on. Et need on suurusjärgus võib kõrgharidusega inimeste arv seal, ta on kindlasti kolmekohaline number on. Kolmekohaline number, et mõni sada on. Noh, näitena, kui ma olin Saksamaal, siis siuksel firmal nagu Nordex, keskmise suurusega tuuleenergia firma, nendel oli kusagil 200-300 ringis oli neid tehnoloogiaga seotud töötajaid. Et kui me võtame niuksed megakontsernid nagu Mercedes, Siemens, prantslased, seal on see suurusjärk nendest tehnoloogiatöötajatest on kusagil viiekohaline number, et kui nende põhitöötajaid on kusagil seal 200-300 tuhat, et siis 40-50 tuhat võib isegi olla tehnoloogilise haridusega. Et noh, see näitab nagu siukest teatavat ressursi kontsentratsiooni ja võimalus on spetsialiseeruda ja mõnes asjas täitsa sügavale minna, et oma teadmiste poolest. Siis konkurentsi eeliseks võib olla ka näiteks suutlikus nagu, see oli esimene, teadmised või suutlikus nagu partnerlus suhtleid luua. Kolmas, noh, siuke efektiivne tegutsemine. Ja ega me ei saa nagu välistada, et kui me räägime nagu üldpilti, et suhted valitsusega on, et suhted valitsusega, et ligipääs riigi rahale. Et need kõik võivad olla mingiks üks aluseks ja minu enda kogemus vaadates ka väiksemaid firmasid on päris kindlalt see, et firmal peavad olema, aga ka inimesel peavad olema mingid tugevad omadused, mille alusel teda eelistatakse. Noh, kas ta on näiteks täpne, korrektne, heade teadmistega ja nii edasi, et mingi siuke tugev omadus peaks olema. Ressurssidest natuke ja sellega oligi nagu ilme, mingi sõlme najal ja siuke firma nagu SKF Svenska Kullager fabrik, et Kullagri fabrik vaatas, et päris ainult kuullaagritega ei ela ära ja on nagu vabu võimsusi ja võib-olla vabu tööpindu ja alustas siukse firma tegemist nagu Volvo on. Volvo, et see pole ainuke näide, ka Korea autotööstus on saanud ja osalt ka Hiina on saanud alguse selles, et algul tehti Jaapanile mitmesuguseid osasid, ja siis, kui nende osade hulk oli kasvanud piisavalt suureks, pandi lõpuks auto kokku. Et sageli nagu seda, kuidas öelda, muna ja kana dilemmat saab lahendada nii ja naa. Et ostmise roll on firmas kasvanud, ostutoodete ja sisseostud mõjutavad firmat hästi palju. Noh, autode väärtusest näiteks 80% valmistavad mitmesugused allankijad, siis ehituses on hästi suur osakaal allankijatel. Muuses, kas kui meil oli nüüd, kui me vaatame seda ehitusturu kõikumist, et tavaliselt peetakse seda oma inimesi väärtuseliselt peetakse siin, et kui ma teilt nagu kõrvalt küsin,
et kui ehitus tõmmata, ehitusfirma tõmbab kokku, kas te teate, kes tavaliselt lahti lastakse ja kes jäetakse? No, see on natukene lihtne väide. Jah, ütleme, selles osas, kes suhteliselt elavad nagu kindlamalt, on projektijuhid ja nagu objektide juhid, kes suudavad nagu seda vahetud objekti juhtida. Ja teine on ka mitmesugused spetsialistid, et noh, siin ventilatsioon ja mida keerulisem on see riistapuu, mida ehitusel tehakse, seda suurema tõenäosusega on see inimene noh, tööjõuturul, et teda hoitakse. Ja ehituse allankijate osakaal võib ka olla päris suur aine. Siis kulustused, mis tehakse ostmise optimeerimiseks, omavad suurt objekti, et kui tugev ostujuht suudab päris kõvasti firmat mõjutada. Ostmine on suhteliselt olulisem keskmise suurusega firmade jaoks. Et keskmise, kui suured firmad suudavad päris palju asju ise teha, siis siia teisest küljest väikefirmad nagu hõljuvad selle laine peal, siis keskmise suurusega firmad peavad nagu omama korralikku ostuprotsessi. Siis allankijaid vaadatakse tänapäeva majanduses osana, et mida see tähendab, on ju tähendab seda, et me ei vaata ainult seda võib-olla, noh, ma ei tea, Applit, Samsungit ja teisi on ju, aga vaadatakse pigem niukest, kuidas öelda, tervet seda punti on ju, noh. Tervet seda punti ja mitvel põhjusel, et esiteks ei ole see suur firma huvitatud, et need väiksed ära sureks, et siis tekivad tal ka endal probleemid. Teiseks ta tahaks neile natukene suruda ka oma ettevõtluskultuuri ja noh, kas või näiteks aruandluse meetodeid, mis nagu pikaajaliselt lihtsustavad asju. Termin nimega allankevõrgustik. Allankevõrgustik tähendab seda, et firma on kuidagi moodi hierarhiseerinud endale tarnivad firmad, et noh, näitena siin Toyota sugune suur firma on, et tal on 168 peamist allankijat, et mida need suured, mida näiteks need esimese tasandi allankijad võivad teha, on, et esimese sisustust sageli mootorid pannakse ise kokku, on ju, siis mingeid juhtpaneeli, istmeid ja need on nagu selle esimese astme allankijad. Esimese astme allankijad, nendel on omakorda allankijad, kes teevad väikseid asju ja kuni suhteliselt, kuidas öelda nüüd, standardsete või lihtsamate toodeteni välja. Siis otseste allankijate hulka püütakse hoida väiksena, et mida rohkem sul on neid, kes sulle tarnivad, seda keerukamaks läheb sinu kontor. Et mida rohkem neid on, et lihtsam on suhelda 168 firmaga, kui suhelda näiteks selle 41 000 firmaga otse aina. Et keegi ei suudaks suhelda ja selle pärast toimub hierarhiseerumine. Siis jaekaubanduses on see masinatööstuses tarkvaras. Et jaekaubanduses on ta sellisel põhimõttel, noh, näiten on, et kui ma ostan mingit kaubagruppi sisse aina, ma ei arva, et see kaubagrupp on nagu mingi, noh, ütleme mingi väga laia rahvatarbe kaubagrupp, aga kui näiteks ütleme siuke firma nagu Prisma, tal on raamatu riiul aina. See, kes seda raamatu riiulit komplekteerib, ei suhtle lõputu hulga, näiteks Prisma ei suhtle lõputu hulga kirjastustega, et palun, et siin saab raamatuid müüa. Ta võtab ühelt ulgi raamatu ulgimüügi firmalt ja see paneb kaks riiulit täis.
sama igasuguste kontoritarvete, riiete ja kõige muu peale, et mida ise sisse ei osteta, seda ostetakse sisse suurematelt tarnijatelt. Et üksiku artikliga ei tegele suured firmad. No. Ka tarkvara tootmisel, et ostetakse moodulitena sisse. Ostmisel, ja me räägime nüüd firmade ostmisest on kaks põhirolli. Ja esimene neist on ratsionaliseerimine. Et ratsionaliseerimine tähendab seda, et seda tegevust, mida tehakse, on väljaspool firmat parem teha kui seespool firmat. Hästi lihtne näide. Mina ise olen ühe õppekava eest vastutav, et selle õppekava nimi on ekspordi juhtimine. Kõik saavad aru, et selle alusel peaks sündima mingi ekspordi juht või noh, ekspordi juhi koolitus. Ja seal on ka mitmesugused näiteks juriidiline koolitus. Nii palju seda samustki juriidiliste teadmiste või nii sügavate juriidiliste teadmistega inimesi meie majas ei ole, et selle kava peal toidaks selle inimese ära. Et selle tõttu me võtame selle inimese majast väljast. Samamoodi meil on seal noh, väike sõike disainiga seotud asi, ka selle inimese võtame väljast, et tuleb need tegevused, mida ise ei ole mõtet arendada, need tuleb väljast sisse osta. Siis arenduslik roll, et sellel inimesel, kes väljaspool firmat teeb firma jaoks midagi, ka temal peab olema võimalus areneda ise ja areneda süsteemis koos, et kui firma arendab mingit suuremat projekti, et siis peab olema see arendaja ka kaasatud ja ta peab vaatama ka teisi allikaid, et tema komponent, mis tema teeb, oleks konkurentsi võimeline. Siis näiteks firma ostujuhil ja ostuosakonnal on väga suur mõju tarnijatele, et näide, mis siin on toodud, minu arust siuke firma nagu Walmart oli kusagil seitsmes Hiina kaubanduspartner, et see on niivõrd suur maht, et kümned laevad ja tuhanded konteinerid, aga võib-olla ka rohkem on. Et meeletud kogused ja selle Walmarti ostudirektor või ostuosakond omab mitmetele, kuidas öelda, tervetele piirkondadele suurt mõju. Siis nüüdsed juba klassikaliseks kuunend või kaugemast ajast küsimused, millele peaks ühest küljest vastama nagu ostujuht, aga teiselt küljest võiks ka teada see, kes seda müüb, et kas ilma antud tooteta saab, vahest ei ole mõningaid komponente vaja. Kõlab nagu imelikult, aga veel kord, firmadesse koguneb igasugust, kuidas öelda, igasugust tegevust, mis mingist ajast on seal olnud, ja äkki seda toodet ei olegi vaja. Siis kui antud toode pole standard toode, kas siis saaks teda kasutada standard tootena, et osasid tegevusi tehakse suhteliselt üldisena, teisi tehakse eriala või noh, ütleme, eriliselt, see tähendab, et ainult tellimuse peale ja kas antud toodet saaks asendada standard tootega. Kui on tegemist standard tootega, et kas ta siis täidab seda funktsiooni täielikult, et kas ta katab funktsiooni ära, siis näiteks, kas toode võtab rohkem ruumi kui optimaalne, et võib-olla antud toode võtab mingil kujul rohkem ruumi ettevõttes ja oleks vaja väiksemat, kas toote kaalu saab vähendada, üli lihtne optimeerimisülesanne ja või üli lihtne on ta selles, et printsiip on lihtne. Et mida kergemad tooted, seda lihtsam on neid transportida ja seda paremad parameetrid. Et kui me vaatame tänapäeva
veel kord on ja miski pärast ma teen auto näiteid on ja et kui me vaatame viimase 30 aasta autosid siis üks selge parameeter on neil läinud alla kütuse tarbimine aga kütuse tarbimine on läinud selle pärast alla et autosid tehakse kergemalt ja küsime endalt edasi et kuidas autot kergemalt teha on ja väga lihtne vastus on et mitmesugused terasosad tuleb asendada plastik ja alumiiniumosadega. Lihtsalt eri kaalu ja muude omaduste põhjal. Aga esmajoones eri kaal, et kui õnnestub teha see sõiduk kergematest materjalidest, loomulikult see konstruktsioon võib keerulisemaks muutuda. Et selle asemel, et pidada ühte tala on mingi, noh, ma ei tea, karp konstruktsioon. Jah, aga ütleme nii, et asja teha kergemaks. Kas sarnaseid tooteid on, mis asendaks seda, et kui toode suudetakse asendada analoogiga, et siis see mõjub hästi? Kas toodet peab nii täpselt valmistama? Üks näide, mida ma olen siin päris mitu korda rääkinud ja selle näite mulle rääkis kunagi isa on ja isa, kes töötas ka tollel hetkel nagu ökonomistina ja kui mäletate aastat 12 tagasi ära putkema mäletab, et fotode valmistamine oli filmiga aina oli fotoaparaat ja siis seal sees oli film oli kassetis ja siis viisid selle filmi laborisse ja seda filmikest ja filmikest tõsteti erinevate lahuste vahel ja siis tehti tast aparaadiga tehti pilte. Et siuke pildi valmistamise meetod oli. Ja mul isa nagu töötas ökonomistina sellises firmas, kus samunegi oli tehti fotosid. Ja ühel hetkel nad avastasid, et miski pärast nagu majanduslikult ei jookse kokku, et see fotode maksumus oli väga suur, et see maksumus ületas hinna, müügi hinna. Ja siis nad hakkasid vaatama, et mis on juhtunud on ju, aga juhtunud oli see, et ühe keemilise komponendi oli inimene tellinud labori kvaliteediga, et olid erinevad need samusedki puhtuse astmed, meil ka siin on ärrad prouad, või paneme siia need, 1, 2, 3, 4, et kvaliteediastmed, on meil keemikud siin hulgas, oli. Jah, voh, et nemadki teavad, et seal taga on mingi number, mis näitab puhtuse astet nendel materjalidel. Ja kui me vaatame hinda, siis see hind kasvab eksponentselt, on et need suuremad puhtuse astmed, selle viimase suure puhtuse tagamine, see on hästi kallis lõbu, tervist. See puudutab enamust kaupasid, et noh, näiteks kuullaagritel on niimoodi, et siis jalgratta komponentidel, kohviubadel, et kui me teeme suhteliselt siukse, kuidas öelda, kvaliteedi lükke, siis neid viimaseid protsente seal puhastada või täpsemaks muuta, et need on hästi kallid ja see hind kasvab nagu kordades. Et kas peab olema nii täpselt valmistatud? Et põhjendus, miks seda kallist komponenti kasutada, peab olema sees. Arusaadavalt, kui on ikkagi eksklusiivne toode ja siis see, kas see maitse või keemiline reaktsioon või millegi sobitumine peab olema väga hea, et siis tuleb osta ka kallim komponent. Aga mitte alati on ju. Äkki ajavad lihtsamad asjad
lihtsamad asjad. Kas toode vajab lisatöötust, et kui saadakse toode kätte ilma lisatöötuset on parem? Kas toote kvaliteet on reglementeeritud, et reglementeeritud kvaliteediga tootetel on ilmselt hinnad fikseeritud ka ja turul paremini paika sättunud? Kas toodet on lihtsam ise teha kui sisse osta, et kas sobib meie masinapargiga? Aru saadav põhimõte, et kalkuleerimisülesanne, et kas teha ise või osta sisse, et ise tegemine eeldab ka masinapargi soetamist ja võib-olla saab ka sisse osta. Loomulikult, kui on enda masinapark, siis on jälle toote varustus kindlus tagatud. Kas toode on klassifitseeritud nii, et saab madalamaid transporti hindu? Väga häid näiteid ei tule, on ju. Kunagi ma mäletan, on ju, et oli siin Eesti mehed vahendasid Soome traktoreid ja miski pärast oli niimoodi, et kui see traktor läks ilma kabiinita, siis oli see hind tunduvalt madalam ja nad kuidagi moodi panid kabiini nagu komplektina kaasa. Et mingi niuke juhtum oli, et sätitada see toode niimoodi, et võimalikult madalat transporti ja tolli hindadega saaks. Kas tootel saaks kasutada odavamat pakendit, et pakend oleks odavam? Kas tarnialt on küsitud, kuidas toote hinda alandada? Jah, väga lihtsalt mitmed suurfirmad küsivad oma tarnijatelt, et kas oleks võimalik hinda alandada ja vaadake, et kui te hinda ei alanda mingitel aegadel, et siis me võtame Hiinast. Siukest hinnasurvet pidevalt tehakse. Siis üks asi, mis muidugi töötab vastu või mis on, mida tuleb ka arvesse võtta. Selleks on see, et on olemas nähtavad kulud ja varjatud kulud. Ja kõik te olete ise ka erinevate toodete puhul kokku puutunud, et esmajoones on muidugi hind. Inimene vaatab hinda, ostab hinna alusel ja kas siis rõõmustab või on keskmises meeleolus. Kuid hinnale võivad lisanduda ka mitmed teised tegurid, et seda toodet võib-olla on vaja kuidagi muuta, seadistada, sätitada. Siis võib olla tal varuosad, võivad olla väga kallid, et ostsime küll toote ära, aga näiteks iga varuos suhteliselt odav toode, aga kallid varuosad. Siis seadistamine võib olla keeruline, et mõni infotehnoloogia toode, kus on seadistamist, sätitamist vaja, remont võib olla kallis, mingid lisakulutused juurde, koolitust on vaja ja tsüklikulud ka, hetkel ei meenugi, mis see võib olla. Et sellised varjatud kulud võivad olla asja juures. Ja teisest küljest on ka selline firma strateegia olemas, et müüakse küll asja odavalt, aga püütakse ekstraid juurde keevitada. Teine firma müüb kallilt, aga ekstrad on juures normaalselt, kas kuuluvad komplekti või neid saab suhteliselt normaalselt omandada. Siis ostmisprotsessi trendidest ja ostmisprotsessi mõjutavatest teguritest. Esimene on see, et järjest enam või praktiliselt nagu kogu ostmine on läinud interneti. Et infotehnoloogia erinevate parameetrite ja kõigi koodide ja kõige muuga mõjutab tugevalt ostuprotsessi.
omavahel on seotud ostmine ja tarnimise risk, et ostjaid pannakse sõltuvalt tarnimise riskist ka astmetesse. Võib-olla siin nagu meenub üks näide, et kui me kujutame ette Aasiat, ja siin on Malai poolsaar, siin on Singapur ja nii edasi, siin on Vietnam, siin on Hiina, siin on Jaapan, ja midagi nii umbes, Korea on siin, ja vaat suured üleujutused olid umbes siin Tais, minu mäletamist mööda. Ja kogu see vaat lähtekoht on see, et Jaapanil on suur autotööstus. Nimedega Toyota, Nissan, Honda ja nii edasi. Ja kogu oma selle tarbimise või tootmisbaasi ja ka elektroonika ettevõtetel olid mõningad tööstuspargid, mida koletud tsunami ujutas üle. Ja siis avastati, et vaadake, kogu Aasia tööstusest või kogu Aasia Jaapanile kuuluvast tööstusest peaaegu pool on seal Tai üleujutatavatel aladel on. Nüüd tuli teine värk, et hakkasid hiinlastega ka tüli maija on. Ja selles mõttes, ütleme, kahte kohta koondunud tootmine, millest üks langes ära looduslikel põhjustel, teine poliitilistel põhjustel, tekitab jaapanlastele hästi suurt probleemi, et igas kohas on oma majandus ja poliitilised ja muud riskid, et see riskifaktori arvesse võtmine tarnijate puhul on ka oluline, et ühes kohas on ühed riskid, teises on teised riskid, et näitena, et seal Tai on oma olemuselt Aasia mõistes väike riik, kuigi seal elab kümneid miljoneid. Aga ta ei ole niuke tegija nagu Hiina või India või tegija, kes peab ennast mingiks regionaalseks hegemooniks ja kes poliitilistel põhjustel võib hakata tüli kiskuma. Teisest küljest Hiina on nagu võib-olla ütleme geograafiliselt on paremini kaitstud, aga tema on jälle poliitiliselt jaapanlaste suhtes sensitiivses asendis. Nii, ostmine ja tarnimise risk. Et ennast ei panda ka väga suurte sõltuvusse ühest faktorist. Ostmine ja tarnija majandustulemused. Et kui me rääkisime, et tarnijaid nagu grupeeritakse, vaadatakse ka majandustulemusi, et kui firma on ikkagi huvitatud, et ta saaks neid kaupu regulaarselt kätte, et siis vaadatakse, ei lasta liiga madalale tasemele, et üldse tarnija kasumit ei saaks. Teisest küljest ei lasta ka tal üli rikkaks minna. Siis ostuprotsess on globaalne, et firmad, kes tegutsevad globaalselt, tahavad ka saada endale globaalseid tarnijaid. Et üks tuttav oli kunagi Rootsis, kes tegi mobiilide antennide mingeid osi ja siis Ericssoni mehetalt kohe küsisid, et kas sa suudad neli tehast paika panna, et Hiinasse oleks neil tehast vaja, Brasiiliasse oleks tehast vaja, Mehikosse oli vaja ja kuskile veel on, et tarnida kõigile nendele turudele osasid pidida kuidagi moodi mõtlema, et need neli tehast kokku panna. Siis paar siukest välismaist sõna outsourcing, see tähendab protsessi välja firmast andmine ja insourcing on, et nüüd kui kirjutame, outsourcing tähendab, et mingi tegevus firmast antakse teha partneritele. See võib olla tehnoloogiline protsess, see võib olla abistav protsess.
Ja insourcing tähendab seda, et mingi protsess, mida on varem väljaspoolt sisse tellitud, tuuakse firmasse. Protsess, mis varem sooritati firmast väljaspool, tuuakse firmasse ja hakatakse ise tegelema. Network syncing. Seda võiks nimetada niimoodi, et ükskõik, mis inimkooslusest ei ole. Noh, mingi inimkooslus on ka see klass, on ju, mingi inimkooslus on teie grupp, perekond, maja ühistu ja nii edasi. Et igas selles koosluses on oma käitumismudelid. Kui me räägime nagu tööstusest, et tööstuses on ka oma niisugused grupeeringud või suured firmad, kellele tehakse, eks nad kattuvad ka osalt, aga selleks, et nagu edukalt suhelda nagu või olla seal selles pundis, siis tuleb käituda nagu see punt on, et ei ole võimalik saada punti, kui teatatakse, et ma ei tea, soovitakse väga, väga, väga nii, kuidas öelda, omamoodi käituda on ja, et sama kehtub ka teiste inimkoosluste hulka ja tõepoolest, et mis need omadused võivad nagu mõjutada, et kindlasti mingid kultuurilised omadused, ma ei tea, on ja. Suhtlemine, toimimine, et kõik need on nagu omadused, mis mõjutavad gruppis toimimist. Aga veel kord on ju, grupp peab teiselt poolt andma ka ja ilmselt ta ka annab on ju võimaluse olla nagu pundis ja olla nagu saada kõrgemaid tulemeid. Et teisest küljest peab olema see, et grupp saab hakkama, et grupp toimib gruppina paremini kui ettevõtted üksikuna. Et see grupp peab olema ka suurem kui need üksikud väiksed ja keskmised tegijad. Kui me oleme tinglikult, et kui me oleme, ma ei tea, Proctor ja Gamble ja Siletti või teiste tarnia, siis me usume, et me saame paremini hakkama kui need firmad, kes tarnivad väiksematele ja tundmatutele tegijatele. Et referentslistil ja CV-s ja igal pool miskipärast loogika on ikkagi selles, et mida nagu tuntumates firmades inimene on töötanud, et seda kõvem inimene nagu oleks on. Sama ka firmadel. Siis ostmine ja firma piirid. Et kui kujutame ette niisugust erinevaid astmeid, suhted erinevate firmade vahel on võrdelises ja pöördvõrdelises sõltuvuses mitmetest parameetritest, et kui kõige lihtsam side kahe firma vahel on lühiajaline leping. Sõlmiti korra mingi asi, osteti, mindi lahku aina. Siis teine tase on juba, mida nimetatakse võimalus osta. Et firma on midagi reserveerinud ära ja ta saab kindlalt osta
vastavalt tarnialt. Et noh, näitena on ju, me oleme konservi firma on ju või mingi siuke ala Põltsama Felix on ju, aga meil on juba side nende kurgi kasvatajatega ja me saame neilt osta on ju. Siis pikaajaline leping, mis on sõlmitud mitmeks aastaks. Et seda tehakse tavaliselt siis, kui arendatakse välja terve toote põlvkond. Noh, näitena, et kui mingi põlvkond, mobiiltelefoni põlvkond, siis suhteliselt kindlad samad tarnijad püsivad kogu selle ühe mudeli jooksul. Et mudeli eluaja jooksul ei vahetata või mingis tsüklis ei vahetata oma tarnijaid. Koos arendus tähendab seda, et tehnoloogiline arendus toimub koos, pannakse parameetrid mõlemalt poolt paika, vaadatakse, mida muudetakse ja nii öelda arendatakse koos. Siis osaline omandi suhe, et suurel firmal ei pruugi olla täielik omandisuhe, vaid on osaline, noh, ma ei tea, 1-99%. Meenub üks mees, tema nimi oli, võibolla oli Rauks, on nüüdki firma nagu Saku linnas. Ja Saku linnas toodabki põhiliselt Saku õlle teha selle linnaseid. Et see Saku linnas kuuluski Saku õlle teha selle. Ja täisomandus tähendab seda, et tarniv firma on mingil põhjusel ema firma täielikus omanduses, et teeb talle täienisti ja kuulub talle täienisti. Ei tee täielisti, võib teha ka teistele partneritele. Et millised need omadused on? Et järjest kasvab nagu kontroll. Meil pole mingit otsest kontrolli nende üle, keda me nagu ostame, on ju, kuigi me neid mõjutame. Aga teisest küljest need, keda me omame, nende üle meil on suur kontroll. Ja teisest küljest jälle paindlikus, et mida väiksemad on meil suhted, mida väiksemad on suhted või mida nüüksed, kuidas öelda, lühiajalisemad, seda paindlikult me saame tegutseda, et meil ei ole kohustusi struktuuride suhtes, kellega meil on lühiajaline suhe. Et mida pikemaajalisem suhe, seda suuremad on ka vastastiku kohustused. Tinglikult, et inimene, kellega me tänaval saime kohtu, meie kohustused piisavad ainult sellega, et kumbki peab nagu seadusi täitma ja me ei tohi üksteisele nagu kallale karata. Aga kui me elame näiteks ühes peres, on ju, noh, keegi peab õhtul nõud ära pesema või midagi sellist. Et kohustuste hulk kasvab. Sama ka firmadel. Et teisest küljest tehingukulud versus juhtimiskulud. Et mingeid juhtimiskulusid või mingeid tehingukulud kasvavad. Et suhteliselt lihtne on osta. Me ostame lühiajalisel baasil ja ei, ma panin valesti. Juhtimiskulud kasvavad. Et juhtimiskulud on suhteliselt väiksed, kui me ostame lühiajalistel alustel. Teisest küljest, kui firma on meie omaduses, siis oleme me kohustatud seda firmat ka juhtima.
Me peame vaatama kontserni kui tervikut ja meie ülesanne on ka see, et need protsessid seal toimiksid. Oma omandist tuleb kontrollida. Ja tehingukuludega on jälle vastupidi, et mida lihtsam on see tehing, seda suuremad on tehingukulud. Et mida see tähendab? Erinevatest tarnijatelt või kes on meiega vähe seotud, me ei tea kunagi täpselt nende kvaliteeti. Et lõdvalt seotud tarnijate kvaliteeti me ei tea. Teisest küljest see, kellega me oleme tugevalt seotud, tema kvaliteeti me teame. Seda kvaliteeti umbes, noh, võiks niimoodi võrrelda, et seda, mida ema kodus potti topib, on ju, seda me teame, on ju, me saame minna ja vaadata, on ju, ja meil on nagu sellest selge kvaliteedi aru saama, on ju. Seda, mida näiteks Statoilist pannakse sinna kabanossi sisse, seda me ei tea, on ju. Või kuidas nad valmistavad. Et mida lähemalt me oleme seotud, seda kindlamalt me teame kvaliteeti, aga seda rohkem on kontrollikulusid ja omavahelist sidet. Nii, ostmise teema enam vähem ammendasime, et need mõningad siuksed parameetrid nagu tehingute tegemise kulu, juhtimise kulu ja kontroll, et need võiks nagu, noh, nüüdke, kui öelda, meelde jätta. Ma teen vist kontrollküsimused ka, ära, putkemaga koos. Nii, turustus veel ja nüüd natukene laiemale pinnale. Et turustuspoliitika koosneb järgmistest parameetritest turustuskanalet, et mille läbi turustatakse, et kas müüakse läbi vahendajat, et müüakse otse, müüakse läbi interneti, et variante on mitu. Siis vahendajate arv, kui palju vahendajad kasutatakse, et kui me kõike seda tagasi vaatame, mis eelised on sellel, et kasutada mitut vahendajat? Mis eelised on kaubal mitme vahendaja kasutamiseks? Paralleelselt. Jah. Ütleme, kindlus suureneb, mis veel? Jah, neid on võimalik üksteise vastu mängida. Aga kui me võtame jälle teistpidi, mis eelised on ühe vahendaja kasutamisel? Kas neid on? Jah, maht ja ütleme, ökonoomika alusel peaks hind alla tulema. Ökonoomika alusel puhtalt, et suuremate kogustega peaksime saama hinda alla. Võimalik, et ka on võimalik teha spetsiifilise investeeringuid, näitena, et kui me suuremate kogustena veame, et me siis teeme ka vastavad konteinerid. Et midagi, mis vähendab hinda. Turustuskanali keerukus ja lisateenuseid, et milline on selle turustuskanali struktuur ja ülesehitus, siis lisateenused, mida seal pakutakse. Turustuskanali toimimise kvaliteet. Kui kindlalt logistika firma toimub. Jutt oli meil ka eelmisel korral oli müügitoetusest, et müügitoetus lühidalt meelde on reklaam, isiklik müük, müügistimuleerimine, allahindlus, tootenäidised ja suhtekorraldus. Kolm põhifunktsiooni olid informeerimine, antud kaup on olemas selliste parameetritega seal, et informeerimine. Siis veenmine, et see kaup on parem kui need kaks konkureerivat toodet
ja ta on teile väga hea on ja et see oleks ja kolmas variant et kui me oleme juba kaubast teadlik et siis teda tuleb ka regulaarselt meelde tuletada jutt oli ka sellest kui palju kulutada reklaamile protsent käibest sama palju kui konkurentidel tase ja lähtudes mingitest omadustest, et kolm võimalikku varianti. Nii, müügitoetuspoliitika, et informeeritakse lõptarmijaid ja vahendajaid uutest toodetest, nende omadustest ja müügikohast, millised omadused otstarbe on vajalikud mingi kauba ostmisel, kaubainformatsioon kui infomaailma üldine osa, siis veenmine. Et veenmine on selline tarbijate poolehoiu võitmine nüüdste läbi, ma ei tea, nii emotsionaalsete kui ratsionaalsete argumentide tekitada inimeses mingeid selliseid omadusi, mille nimi on brändi uhkus, mõjutada tarbijat ostma, et luua tas pilt, et seda toodet tasuks osta ja et see toode ühtib teie elustiiliga ja isegi mitte, et ta ühtib sellise elustiiliga, nagu te praegu elate, et ta ühtib sellise elustiiliga, nagu te tahaksite elada. Meenutamine, et tuletada toodet meelde, et siin on ka toode nostalgia on üks sõna, et siis kui oli hea, et vaat võibolla see hea asi käis selle toote juurde, et olime suvel mere ääres ja oli soe ja siis seal oli nii ja nii edasi. Nii, müügitoetuse planeerimine, et sihtauditoorium on üks põhimõtteid, et potentsiaalsed kliendid ja olemasolevad kliendid, et kellele me suuname oma tegevuse, et kindlasti olemasolevatele klientidele, aga ka võimalikele potentsiaalsetele, mille poolest oleme paremad oma konkurentidest ja müügitoetuse need parameetrid, mille alusel reklaami käivet arvastada. Reklaam on toote tasuline tutvustamine. Reklaam peab püüdma tähelepanu. Jah, kõige niuke suurem omadus, et saavutada tähelepanu. Koht, aeg, värv. Tekitama huvi, et mis seal ikkagi toimub. Et kui huvi on tekutatud, et siis ergutama ostma, tõukama tegutsema inimest, et kuidagi moodi sidestada seda informatsiooni, mis ta saab, sellega, mida ta peaks tegema. Reklaam võib informeerida, tõugata ümber väärinformatsiooni, veenda ostma, meenutada, et tal võib mitmeid selliseid funktsioone olla. Siis reklaami parameetrid, mis näitavad, on reklaami ulatus. Protsent võimalikust sihtauditooriumist, et kui palju antud sihtrühmast katab antud reklaamkanal. Oli meil ka juttu sellest, et lauspommitamine on kallis, noh, ma ei tea, üleriigilisi meediakanaleid osta ja nendes mingit spetsiifilist asja reklaamid on suhteliselt mõtetu. Siis reklaami sagedus ja saate ise vaadata ka, kui palju nende kanal kahtede ja nende reklaami innad on väljas, et need reklaami sekundid maksid ikkagi seal päris palju. Siis reklaami sagedus, meedium, kust teda tuleb. Meediumiks on ajaleht, televisioon, raadio, ajakirjad, välireklaam, postireklaam, internet, mobiilireklaam ja nii edasi. Et iga koht, kus saab seda kirja tekitada või iga koht, kus saab inimese tähelepanu püüda, võib olla ka reklaami meedium.
Noh, meil seda ei ole, aga osades maades riputatakse inimesele ka plakatit külge. Ja kunagi oli üks jobu, kes laskis endale isegi tätoveerida mingi jura otsa ette. Ja näete, kõik teavad, et täielik topakas on, et see firmalist läks vist pankrotti ka veel ilm või midagi sellist oli. Et iga koht, kus saab inimese tähelepanu püüelda, võib olla reklaami meedium. Siis isiklik müük tähendab seda, et müüakse vahetult antud inimesele. Et efektiivne, kuid kallis, rakendatakse kalliste ja keeruliste teenuste puhul. Eestis muidugi tuleb rõhutada seda, et võibolla selleks Anglo-Ameerika traditsioonis seal on selleks uksest uksele käimine, et seda esineb ja mõnes kohas on ka Eestis seda tulnud, aga väga nagu kontinentaal Euroopas seda ei arrastata, et mees käib toodete näidistega ringe, et see ei ole, ütleme vähemalt Saksa kultuuriruumis küll väga levinud, nii palju kui mina seal elamisest mäletan. Samas ka Eestis igasugu ukselt uksele liikuvaid tegelasi väga ei sallita, et neid ikka seostatakse sellise kahtlasema värgiga ja ega neid ei taheta sisse lasta. Siis avalikud suhted on firmast kujundi loomine, et firmast luuakse positiivne kujund, et firma on roheline, firma aitab lapsi, naisi ja käitub ühiskonnas sotsiaalselt korralikult. Et see tähendab suhteid meediaga enda tutvustamist, suhete loomist avalikusega, suhete loomist ka võimuga, rahastajatega, negatiivsete sündmuste ennetamine, et mitmetes ärides on negatiivsed sündmused paratamatud, et noh, näitena, et kui on ikkagi keemiafirmaga tegemist, keemiafirmaga, no mingil ajal sealt ikka midagi lekib, mingil ajal ikka midagi lepib mingi tõenäosusega. Kõigil asjadel on siin ilmas tõenäosus. Mingil ajal mingid töömehed saavad ikka kuskil surma ja seda juhtub. Aga soovitavalt siis on juba niimoodi meediasse sõnumit lükata, et see firma nimi väga ei kaja sealt vastu. Siis sponsorlus. Firmad panevad ka noh, kas mingitesse aladesse, mis meeldivad, kas mingid alad, mis on antud piirkonnaga seotud. Et sponsorlus kuulub ka sellise poliitilise lobi juurde, et laias laastus lugesin siin aastaid tagasi artiklit Inglise jalgpallist, et Inglise jalgpallil on kahte moodi sponsoreid. Et ühed on meediamagnaadid, kes tahavad selle pealt teenida anja, ja teised on mitmesugustes arengu ja muudes tooraine riikides rikkaks saanud inimesed, kes tahavad ise ennast reklaamida. Et kahte sorti sponsoreid, et ühed tahavad nagu läbi, ütleme, Inglise spordiklubide omandamise tõsta oma raha sotsiaalsel prestiisil on tähtsus mingil hetkel. Ja teised on siis meediagrupid, kes tahavad teenida. Kasutatakse mitmeid kanaleid PR-suhete jaoks, peetakse PR-inimest. Noh, ma julgen arvata, et kui me vaatame siin PR-sükseid suhteid, võibolla, noh, ütleme 50 kuni 100 firmani tegeleb selleni enam vähem nagu regulaarselt millega. Ja haakub üldise organisatsiooni strateegiaga, et millist suhet avalikusega püütakse hoida. Müügistimuleerimine on nüüdke lühiajaline tegevus, mis nagu, kui me ütleme, noh, meil on selline aeg, on ju, ütleme, müük on sellisel tasandil ajas ja siis me usume, et kui me paneme
paneme siia mingi lisaressursi, anname kaasi, et siis see alla tulles, kui me enam lisakaasi ei anna, et siis ta toimub umbes sellisel tasandil või noh, niimoodi natukene langeb. Et see oleks see loogika ja noh, ka üks näide veel, et mul oli üks magistrant, kes kirjutas ühest Eesti lihatööstusest, väiksemast lihatööstusest ja ütles, et neid degusteerimispäevi vorsti ja singiga, et need olid päris head, et kui nad tegid rimides, et siis algul läks müük üles isegi mingi kaks korda ja kusagil pool aastat hoidis sellest olemas olevast tasemest mingi 30% üleval. Et siis nagu võibolla vaikselt läks sellele baastasandile tagasi, et siis oli kasulik jälle uus nagu mingi inimestele sealt selle toki otsast seda amborkide otsast jälle vorsti anda. Et päris hästi see töötas vähemalt tema nüüke ja see noh, tasuta jagatud vorst, nagu ta ütles, on tasuta jagatud või tasuta maistud vorst, et see oli niivõrd väike selle, kui see öelda, müügi kasvamise kõrval. Nõudluse stimuleerimine, et nõudlust natukene juurde anda, noh, siin võib olla ka mingi hinna alandus sellega seoses ja kui inimesed tulevad nagu hinna alandusi kasutama, siis võib olla ka lootust, et nad kasutavad neid natukene pikemad. Abinõud, mis käivad müügi stimuleerimise juurde, on toote näidiste jagamine, mingid näidised, siis kupongide jagamine, protsendi võrra odavamad, osaline tagasi makse peale ostu võib olla, preemia inimesele, müügimehele, soodus hind, reklaami suveniirid, sooduskomplekt, püsikliendi autasud, mingi kirjandus, konkursid, loteriid, et igasugused tegevused, mida küll ei tehta, et müüki arendada. Ja võib ka olla nende edasimüüjate premeerimine, no, näitena, et müügipreemia kõige paremale müügi edasimüüjale. Siis hinna alandused, kes kõige suurema koguse müüb ära, see saab ka hinna alandust kõige rohkem. Mingid müügivõistlused, nõustamised ja nii edasi, et lisateenused sinna juurde. Üks niuke valdkond, mis kiirelt areneb, on otseturundus. Et kui see vanaaja kanal oli suhteliselt nii impersonaalne, mida see tähendab, et suure tõenäosusega lehe toimetaja ja TV toimetaja ei teadnud meist mitte eriti palju. Kes ma siuka olen ja mida ma teen, on ju, noh, okei, aadressi teadis, aga tele ei teadnud ka, on ju, et impersonaalne. Siis mitmesugused uued vahendusmeetodid ja müügikanalite areng on toimunud järjest personaalseme liigutamise osas, et tehakse otse turundust mingile nissile, et kui inimene, üks niukseid nippe on see, et kui inimene on juba korra midagi ostnud, siis selle valdkonna reklaami hakatakse talle saatma. Et mul on paaris konverentsil, kus ma olen käinud, need samad konverentsi korraldavad firmad või ülikoolid, need saadavad mulle kogu aeg kutseid aina. Et siukseid, noh, lähtuvad varasemast käitumisest saadetakse kutseid. Noh, otse postitus oma
kataloogi turundus, et kataloogi saadetakse kindlatele ostjatele, siis inimesed lehitsevad seda kataloogi, leiavad sealt vastava toote ja siis ostavad seda toodet. Telefoniturundus, loodetavalt see inimene on teada, see toimub ka tavaliselt sellel meetodil, et kui üks inimene midagi ostab, siis küsitakse talt, kas te teate kedagi soovitada, onju. Härra Putkema, kas te teate kedagi soovitada anda, kelle telefon, kellele me müüksime tolmuimejat edasi enne ja noh, siis on elistatakse järgmisele enne, järgmine küsib, kes mu telefoni andis enne, siis sõltub sellest, kas firma poliitika näeb ette seda enne, kui ei taheta öelda, siis öeldakse, et meil oli andmebaasis enne. Aga mõningatel puhkudel ka öeldakse, et tavaliselt mul sõbra naine on, annab mind on ju. Sinna, et mul siuke kahtlus on tema suhtes on, et internetiturunduse omapäraks on, ja kõik need on päris suured meetodid selles mõttes, et need selliste asjadega tegelevad Eestis ikkagi sajad inimesed tegelevad. Müüvad midagi. Interneti turundus, et esmajoones korralik kodulehekülg, korralik figureerimine kübermaailmas, paar firmat on ju, Alteksi nimeline firma, et on nendega natukene suhet olnud ja nemad on rohkem siuke koolitusfirma, aga ka nõustavad, et kui on soovi selles valdkonnas midagi rohkem teada saada, siis vaadake neid kahte allikat, et Altex Marketingi ja VSI Online, et VSI Online vist oli Tartus on ja et nemad, need kaks firmat kindlasti antud valdkonnas oskavad nagu ja neil on kodulehtedel ka mitmesuguseid artikleid ja kui see asi tekib üles, et teil on vaja midagi nagu internetis presenteerida ja tulla välja nagu oma selle korraliku kodukaga ja mõelda seda strateegiat läbi, siis võite neid kahte allikat vaadata on ja. Ja noh, ka see on, et kui palju loetakse meilireklaame, et seda saate on ja panna sinna endale mõõdikud peale ja nende läbi saab vaadata need reklaamide vaatamist, kust allikad tulevad, kus kohastad tulevad. Ja põhiline asi on see, et firma saab ikkagi luua endale ise reklaamikanali, et varasematel aegadel neid kanaleid kontrollisid meediaettevõtted. Aga nüüd on võimalus luua ise endale korralik otseselt kliendini toimuv kanal, et töötav struktuur. Nii, natukene nüüd omadustest, mis erinevate reklaamimeetodite vahel on, et kriteeriumid on sellised, et kulu ühele auditooriumi liikmele, et kui palju läheb ühe tavalise inimeseni jõudmiseni, siis keskendumine vastavale nissile või inimseltskonnale, et kui hästi see on keskendatud, siis keerulise sõnumi edasi toimetamine, et kui toode on tehnoloogiliselt keeruline või tootel on mingid sellised omapärased omadused ja neid omadusi peaks nagu rõhutama, et kui hästi suudetakse keerulist sõnumit edasi anda. Siis mõttevahetus auditooriumiga, et mõningatel puhkudel on vajalik ka, et see inimene, kes ostab, saaks oma arvamust avaldada ja usaldusväärsus, et igal sõnumil on ka usaldusväärsus aspekt, et nagu näete, mitte kunagi ei ole niimoodi, et kõik omadused oleks head. Et see tähendab seda, et toimetades, kavandades oma toodet,
võiks läbi mõelda, et milline neist sõnumitest on nagu oluline või milline nendest parameetritest on oluline. Noh, näitena, et kui me asutame mingit, ma ei tea, purksi putkat, siis ilmselt siuke või lihtsa toote müümiseks, et võimalikult suurt hulka inimesi tahame informeerida. Keskendumine ei ole nüüd nii oluline, sõnum ei ole ka eriti keeruline, mõttevahetus auditooriumiga ei ole ka oluline. Noh, veel kord on, et kui ei meeldi ära osta, ja usaldusväärsus, noh, inimesed tulevad, vaatavad, see ei ole nüüd nii optimaalne. Aga kui on nüüd mingi funktsionaalne, näiteks funktsionaalne toit, ma ei tea, ütleme allergikute tooted, siis kindlasti eeldavad nad midagi, kus see sõnumi jõudmine, keskendumine peaks olema hea, et allergikuteni jõuda. Sõnum ka ilmselt, kuna inimestel ikkagi on mingi probleem, et siis see sõnum, keeruline sõnum võiks kuidagi nagu kohale jõuda ja nad on ilmselt allergikud on ka ise täpselt sellest oma allergiast natukene paremini teadlikud, siis mõttevahetus auditooriumiga võib omada tähtsust ja tähtsust võib omada ka usaldusväärsus. Et veel kord, vastavalt neile omadustele, mis siin on ja meetoditele ja parameetritele tuleks leida õige reklaamikanal. Et niuke, noh, veel kord. Lauspommitamine on hea, kui tahatakse infoterrorit teha. Nii, aitüma, kas on küsimus?